Monchumu ligereria na gukwani wanadonsi ya sobereta semargoba ya bono chinga kini gukwalgania semese ya mangana mayanyare gukumanyigati yari yatwabereto gukwalganiria kurwase mambi ya lenge ntambe ukachinse chigawana ekro yaragire Ensa Eyemo ime ya Afrika ya mocha Gusii East Africa na mange habalike baito babaire bagusangereria kurwase mambi ya lenge ntambe ukachinse chigawana litukerigaria Jumatano tariki 15 omotenyo kabiru mwaka bw'ekiri bubere na 20 ne tatu nyirabono litokubwatira nere gwetera sumu na hwimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta alitanganike gima hatara mangana ywa senchira yoko ya chuta Toera neri musimo president tombiamano asokwa omuske Shadrack Musikurokyo Solicitor General Oyole koligie karugo kyobo jumba sebunga yakutuma sawe menye kaunti ya Nyamira gwetera sekiama kia UDA Shadrack Moso irwe karugo numura ibwense tegerera And doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts. Abaseneta bazimyo bakirwesi gokorwa sebunga yeseneti asabo igora iramo chire William Ruto sensemo ya masabo Magega yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati gutangasa bene asomwa ko itanga county ya Kisii nigebwate abakoli emirimo embeo gose workers bono aselitkolia lero nigo ekiombekelia choletwe iligokora obulingolia kurwase Institute ya Human Resource Management ikyokere ekiombegia serikali omotenelio oyole omoswati Krish Abdulilai abekire tene nibuna abakoli emirimo elibwe Eyemo na 34 nigo bale abembeo Abakoli emiremembe ogwetaniri bw'Eyemo nigo babere bakuri omushara imeye county ya Kisii kyombe kyokora obutukigie serikali yatebire Asa yubona mone yanda mango monchumu ligeli saranso ikyankumanya senchera yoboy kirano literane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Yugotoko chaka noroboti oroga kurwase wodi ya Nyansiongo yibona yeremeye county ya Nyamira asikiribone kigambero gia kerako gia tugutera robo choli bwa kolekaneta se wodi yo nagote abuna bocholi umbo kolekaneta senchire yo bwasi oli no bwasi okukolengana ne kigambero gia Ensa moja keroka bakuro kuna chali tukulia leo niko bate abuna oyoromo MCA Dennis Nyaribo etebwendreti atigareko basikirwe kikyobura ikyobwe MCA ase wodi ya Nyansiongo asebone kigambero kyerugo chikauna chikura chichikoirorerwa ase wodi ya Nyansiongo Oyo renge petition entangani ase chi petition chiarenge isato chia Nyansiongo ward chiare kumurekero ko unereri kwa bachori bwakoretwe ase ward ya Nyansiongo tugache koti atwabeira emitienyi sita tokuriga boene na rere koti yarure amachibu gose yarure ukona chawekina ase atebanga oyorobisyo musike Dennis Nyaribo tali ero choretwe kobo MC Nyansiongo ne koti aendera gotebanga chikura chirorerwe ase ward ya Nyansiongo tuanjira ne no bosiboro obu lakini rende inchase petition yane na sabete kura chiakwe ekiagera obututukanu bwarorekanete igo bwarorekanete ekero chikura chiakiru chiaerirwe chiabarirwe chiatangasirwe bagachigo chencherie ebintu ebyoro sana lakini ekoti yarora buya yarusioro sana yareta ase polling station yagera yateba tuiranire chikura igonje ngoteba abafuasi abakachi ba Nyansiongo bali barenga abange bangete bonsi pimoyo bale nande toirorere ngora igo tororo nyoro burayi buya bwa Nyansiongo Nago tigana yubono ni gobirengeri ao bigendrete kurwe gwago chia sumura ibwense William Samoei Ruto ane kurwa sorongorwa Gusii maiga yoko mochora oyole koligie kerogo kyobo jumba sebunga ya kituma saba imeye county ya Nyamira Shadrack Musego chikobo omo Solicitor General ase kerogo ekyono ena boni gochinga kiecho mwimenrebwe county ya Kisii Doris donya toto aliganiege tambo kere ekyo asebo igo ago kerobura gwebirogo yosubati gochia comment roboti senchira yobo ikirano no muliketo Sara Nyarangi ontita
magega ye bunge ya Kenya koleto mswada ase bunge komente birogo bya basubati asoborai lituko lya lero Oma women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto nigonera bekire lyogiriaye asa mentire buna ekione gatambo kerekia asokomenta bangina asoborai. Honorable member for Kisii County, Honorable Donya Doris. Na inche mali igona tene na famu na tebaiga. Di chigo to go chenji di go konyo mwana inchi. Ningi gara li to go tonyo go chenji li twanya go chenji bogi mabo mwana inchi ngoli go chenji. To chenji di chigo bogi mabo mwana inchi ngoli go chenji. Aya aseke ba kwa nere go ya abangina gotora representation isene parliament eroga kina nyire kongoli. Asa teberuna abangina bange nigo bali nirwa mabaga yokora nagoteba buna abangina nigo babwateli bagaligia ase birengero lyo ebiya abyoborai. Nginko nyera kongole abangina nindu to kwa ne bintu bitolengete ndu na abangina indu to ko chatwa tabaga ka parliament ne kya bana baisike bachandegete babwate bintu byabo biri bago tumya chinga kichabo na ndika kina muligeri ko rugusiro ra chi principle chiri chabire chigokora bya chiweti amatemo abangina ko machikorera kana tole go twara time to go tegerere bintu kubigo chanda abantu amuga ko mete kya go to nyere go ra chire abantu kutakabara umuntu kire take go resoba okubaira ne lya maboli abakulingana igase lichiko editiro liryo komenta more women leaders in parliament editiro lingo tebande kongole Omoskedonya nigo baigatebire agoche kwamereria bororo watamakonde wensi kugoche kobarenta abawaziri ase bunge nene ilyokobeka tene niemeremo yabo bakorire ase chabisi cyabo tiga koreta CS parliament ngito kwangira kuchiretera ntobate chikomiti meaning committee members ba gocha koba idol bastio ba gocha kokora to irira a lot of money to train members on committees bono tumanya kwekera nande tuyigorere kyoreri CS chega chi parliament digo ebintu mbire to banara to koligeri lakini bottom line ya constitution yabata to change please digebe bono buna rigeri emegondo yetere idol tomanya kolera twalera tota bantu batindagera tukuli yet Kenya etore self sufficient ase amangana yobole mubuli bora isana to ligendagera yetesene na tebire lichiko tgalichinju kwa mwana inche dali lichiko ligocho kwa abantu binafsi nigo boigo anyarire kumwakira umurai bwense Dr. William Ruto buyamono asoko mochoro mo Solicitor General kobasha Drak Mose oyolengo mobunge okitutu masaba ime county ya Nyamira kerine gentekia omata kero mutoyo mali kiru egene ke bure kingo chabumba kire buna bono ningagirete onye para yari ngigocho mo Solicitor General na bagwa kesimi agapara kabe mugeni njo mwenyeji aponye agapara kabe kugabu no na macha musugo chumo mo Solicitor General no nyole ngo mujumbe nje na chire chinyomba chinyinge cy'abajumbe ekerongo ete para ko nyole para giserete lakini bo mo Solicitor General no mundora host no nyene president bake pare benywe igabantu bensemeyo they will get something so ingo support na ndongo tebambia mono na ndonya mabagande karo yendera gutubuchira gocha siriro baleto lya Gusii Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Roboti orubono nigo ruariganirwa na Brighton Makoli na koleto gocha mure na Sara Nyarangi Ontita gotigana nayo no moncho murigeria tigatoganda koligeria na kumurekere birengari ibago bigandira tokoregwa korose county ya Nyamira gati abarayibo igoni gabasaso kerege tambukerekyo anene aso gochoroko yoko likoligie kerogo kyobo jumba se bunge ya kituma saba gotera se kyama kelikia UDA asabona berga kagwe meromo bene una omo Solicitor General menyibe county ya Nyamira ebigana bye birengereryo byabo ya assembly ya Nyamira okorega sinomo president yororo none toni akeroka ntotetebe municipality kwega tokorega sine national government na lera tokonye binde biche ntora no moske okurukunga Nyamino nero mosko chari kure chama yauda na nere deputy majority leader UDA ase rais yekorwa kurwe ward ya Gesima e county ya Nyamira maragobe na ntu tuajira kororekana na ntu kotebio mo president yoitombi yamano kera na intu na torengereti na nengo tuaro oko tegerera kera kuboriwa kuna to tebeti aruete ira yae na tebete to gokore gasieto kounde serikali aba gusinto riko tigara nyuma ngo na ndetu amwira ne limbia mono asoko toero yo minto machagu ega asia tendere gisemi asense yaito ya Kenya oyo minto satara kamose asate nera sama ngana machiko asense yaito ya Kenya ngonere tuigweto mheshimiwa mbuyaga tokorera
na ekirayo agendrete wano muhimen rebwe county ya Nyamira jerusha mu mahanya singa kecho boigoniga kwanire nganejo ligona nabanyarega kubolyo murai wense William Samuel Ruto kone kibunense mo yorongo rwa Gusii anase county ya Nyamira nkonyarre konyuro boiga so konyara kwege talikende kyoburae na boniga tebiruno kubwatera na wense ya county ya Gusii county ya Nyamira ne county ya Kisii liko cha so konyara konyorege tali ya serikali egentali gane boy kirona gotene nchere ya moyo konyara gokinya magendro anase county ya Nyamira. I was so happy this week. Ekerona igwete president ya chorire omoske Sadraka John Mose whichkobe Solicitor General. Na ndi mama etekero giga Solicitor General no okonya kireseito. Aso mwana minto kenyo geto. Igo bono nande kera agetoiraneretie kiagera kenne matuka ekonyora erire kiagera contract ya era naenda agakeira ni gocha Nyamira gekagenda Shadraka kurubugetutu masaba tutate ko teba mbiya mono sana as president yaito asengento yogo to consider watwali bagerio togenderera ko baroro n'abagusii asekero kia Solicitor General naende ria kabere ntate ko sabe president yaito ria sole ekero endete kolengera ligoro yo Gusii na agosabire koranja Solicitor na kiekero gekamogio katwanyore mna Nyamira na ndi nyasaye kagukuna otorore mna Gusii na enda Nyamira tanyore na endekero kende ekama gobibere bitatu. We shall be so grateful. Kumonju muligeli yantima yentibuna kwanya koigwa obuya bwegento okerigo ikase kegotoka Omuruki wa Eyemo karamatemo ya KCP na kanyara Max 1335 nabere niga igwo bujya bwe skuru ya Nyancho na kumubeterye gotara weke skuru eyo asogo chikuregere libaga elianda ancherwe waso ekras keligia kenda gose form 1 omurikito Josephat Yamisi na Mange Eugene Mochere Mosemagaya yekoirwa guchia asenseme transmare ndira chikobaga kolise chombe niganya letokoba kubateru koboko na koirwa seskuru asanya letokoba kora ekirasi ya gatana gatatu umwako nya letokoba gogwita na boigo gokora biya bono babande itariko nyaranga chaka kobera isiko mumanya ma olio konye bukuruto agachaka nyara para kamburi ngyo tari gucheresko ngamatenga baba tabuati obo asuko nyara kongire skuru agantebi angira so mwaluma mumugusi achigonso mina mulisiri chingombe tana igetoro akaratin ko beresko akangire skuru ngo ike skuru yewe kaichuma chuma musi na chuma pina lis chingombe mwana uturikomo no mojokoro no bo muisikone mwana bo mojokoro yone nina ga muntigerete ogo ikaransa ono akagenda timetie saka nombo na timetie sema yakale nje molende bakabono iga ono ganyo tomo samarium ya akana ashiru na ndwalete akamatebi ngatogende ojikolisirio omonto rawo mwana yagancha bono nigo aboritiwe ira nyareko bagakwira na sobo elinde nyareko bagakogendera amona masomae Kerana korete class 8 nganyara max 337 bona gante bita kunyara ande bona ngira nasi baba rebuna gonkora ngende school ekiona kikirete Eugene Mochere kuboka mambia chuni na boigo gotara gwikira ase skuru yabamura ya Nyanchwa maega yogo tebuwa obuya bwe skuru ya Nyanchwa nigo na imugite chinse 11 obutuko ngacha namaguru gocha baka kyohoro ngatenega ari bakandine risi esirini mbaka town nabona chete namaguru gocha kobori Nyanchwa ngayere bakanteberi asire ngamatebi gogotara chisukuru oike yo era kororera mabira kakinyo ochakiri Nyanchwa ekosomi yanjira no some Magaya Eugene goika ase skuru ya bamura ya Nyanchwa niganya letokoba kwariga nigwa senjire abene asobotenirwe skuru bwatebire nigobora yange elinde komuira Eugene korende Eugene tabwati amagani ao ati yabo chianga che skuru gose uniform ebikoro to boigo amana shopping yera mugani nyara kobaga gosoa ase skuru iyo twakuana na administration bakara it's a need case tukamutebia chiale nto muiboli yake anto wadimit mwana biro muiboli
akalenta I believe ne grandmother yae one sukuru nere willing wadmitio mwana oyo emwe partial scholarship as fees but ntubwati uniform toko mwana oyo ntubwati shopping toko mwa okuburia okonene ngutia ase omonto onde bwensi obwate okogania okuya anyare kobaga gwesokia erinde Eugene anyare kobaga kugendera amone chisemi chiae akia bandigirete gosaba akimonkonye nende school nchentete gosoma. We are pleading to the community akoruga ali ogembo community ntobwate chief the local chief ntobwate MCA ntobwate MP of the county government agent don't bara mwana oyo anyare go skuru asome kiarno mwana ole very needy bono ekerero kiangina koronora monchari ninga abasamaria byabanyara ko bagwesokia babwaterane amonere kwene kyabuna omochokoro Eugene onyara ko baga konyora SMIA koripatire kataseni Ndizi TV kurwa eskuru yabamura nyanchwa yegotoka me county ya Kisii eliterane Josephat Amesi Mbiyamono humulikito Josephat Amesi asoroboti rwa senchira yobo ikiranugo tigana nayibono mwanchu mu ligereria nigo yate bakana kumanyikana so bwasi olibuna eserikali ye county ya Kisii nige bwate gwetania abakoli emeremo embeo eligwa Eyemo ase county babere bakonyore ningo nakoli omusara kiri umutenyi batali meremo yankolenga no mugavana gwe county ya Kisii Paul Simba Arati oyiba igobwatana nekyombe gya serikali gya robotu kina batayuna abakoli emeremo abwe embeo babere bakonyore ningo batali meremo roboti rwa century yobo ikiranu na Mildred Mumanyi. Magega y'omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati gutangasa bene asomwa kwetanga county ya Kisii nigebwate abakoli emirimo embeo gose ghost workers bono aselitkolia lero nigo ekyombekelia choletwe ligokora obulingolia kurwa se institute ya human resource management ekyokere ekyombegia serikali omotenelio oyole omosubati Krish Abdulilai abekire tene nibuna abakoli emirimo elibwe Eyemo na 34 nigo bale abembeo. Established that we have 1,314 ghost workers that did not show up for the exercise. Out of the 147 employees who have the PWD certificate, 100 of them are not valid. 270 employees with relatives, have about 270 employees without personal numbers, and that means they are being paid outside the IPPD system. Engane yaleta omunsomonene asomo yego yoni go yairera omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati koiranelia asate babuna mbachiko enekya buna mbachiko imukeliwa egetambukero kolengana nelichiko nige tekeve n'abantu bamene retina abalemo bale ni amoja 37 to ukole audit umwe mugati certificate cyo balema cyo mulimo abantini bw'Eyemo ya tatu na kumi na nne n'abantembeo. You can imagine these people, they were here close to 2 months. They had the head counter, the head officer at ATC. They went to some counties. They came back. Some of the people traveled from Egypt. Those ones who are studying to come and do what? The counting. Nimepata, asante, nimepata, Hassan, I can drive like a king. Pia wewe ukijua kwamba you are a ghost worker, start looking for some ticket to travel to Uganda or to some parts of this, because this one, you have costed us so much as a county. You must, and I'm happy to say, we surcharged some of these people. And those ones who help them to do these wrong things, they must be held responsible. Ase chinga kecho omosubati Krish Abdulilai nigo ateba emerobelio eliega neri kobwatiwa asegati yabo yarenge eyeiga. The economic stimulus package consolidated cases, which are about 906 staff,
Their contracts are expiring in May 2023. We recommend that the county can get more funding for the ECD from the National Treasury as a strategic intervention. Boigo nigo asaba umugavana gucukuba imukiria igitambukiro igitindi baria barachie kwenyora asoroboti uru. Employees who have benefited to be surcharged, officers who approved the irregular promotions to be disciplined, develop performance management framework. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi. Biamono omurikito Mildred Momanyi hasoroboti rwa senchira yobo ikirano gotigara bogamenye county ya Kisii amenye kurwase bunge ya South Mugrange kutoka se county ya Kisii niko bona warokane kwe murungani ukiranansi wechisemya se bunge yona kokani mu bunge bwenseme yisirivana siyosoro kane kumunango bwatira na bari no muwaziri wechisemya zekili machogum elikonyara kokine birengo byechisemya se bunge ya South Mugrango chinga kyochi niko bona bayere bakumuburi yabuna haine kinko bwatira na ari na bari bande azokonyana gwikirania magendro anasorongo Gusii na se bunge yo asana mboria ne kubwatira no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ria magendranya rwikira na sobo ikiranu ase bunge ya South Mugrango osoro bunare gari na batoko masaba ngera tigabero abatro opposition tiathabero opposition era tigabera se serikali aske Ruto munamusigete egekoera onyambaske na Ruto magenda taweje bugirango aske omuske Simba Arati egekogera nere bakubwatirana nere ibintu mbire Simba Arati yakora every constituency bugirangire included asiko muske Simba Arati asika barayi bonse ekero basikanire nonye na magendero bono ekera gokoreka igagokoreka na senjire rais egekogera intuntu bwate experience ekero murayi oito batesikaini no murayi onde bwele bogete ingana kitwa umire igo so ntotagete tonja ko igwa ki story nero nga barayi babugirango yenga baramiro se Simba baramiro so no ntotagete abarayi baito bonse pi basikwe ongwa intu bamusigete miaka yae nere tigasika abantu bande onye tapuga chinsa chinde abwate atimoke amiaka etanere bugirango nturanyora kende togote yo musiko suru na intu nero legari nero gukwanira bagirango esherie ko bibuye biro buna bono solsa cheno nae turo Nyamira na intu ntotaite ko igumambi ingomo girango gete ntotaite ko manyanga ningo lakini ntotaite ko ingomo girango gete nero nyorire kirugo nago tigana na yuwa numonchi umurikire tumulikirango kurwa chinkongo chindana lyabaka okodekana roboti rogotugurira kurwa seisko yorongo rwaguse igotoko chaka numure wense William Samoei Ruto asa tebiruna serikali ya Kenya kwanza neganda tukobekyo mirobili naso kuligiria mangana rengetse obo chenu nigate biruna nene nchiremo yoko nyarago kinia amagendro asa tebiruna sinyagetari che serikali nchichikumuri kwa asobo ime anasobo koribuli bako nyara corona nigate biruna nene nchiremo yoko nyarago konyo mo Kenya botambe anoliore asokonyora gwanse nigatebira sokuligira mangana renge tobo chenu ene nchiremo yokonyara gukina uchumi gwetera asumurubile yo bottom up economic approach. Healthcare is not just important, it is fundamental. It forms one of the cardinal pillars of our radical bottom up transformation agenda. The people's fundamental right to healthcare constitutes a vital component of our governing mandate, and it is important to use such an opportunity as this to lay emphasis on this particular subject. Secondly, universal health care, which makes medical treatment a public good, is a means of increasing the disposable income available to Kenyan households. By drastically minimizing expenditure on health needs, Kenyans will have more savings to invest in goods that enhance well-being and grow their wealth. This is how a thriving economy is built sustainably from the bottom up.
Kirawono togotigana na yubono abaseneta osegati y'abaseneta koruwaso muri bwazimio 1 Kenya asiritsokoliya nigo batwarege karo kyabena na gokora maunchererio anene ase abarai bari bara asensemo y'abaseneta bakora wano mu governor we county ya Kilifi umanyikante buna Steward Mazayo nigo bate buno go chamo kulitsokoliya robuna abaseneta bazimio nenchiremo yokunyara ko manyaba Kenya buna awo mu bwazimio igo botigarete gotenena nabo igomba bwatu gwatanene ka konde wensi asomonye go yubanya ragotwara lituko ya lero. We have had a meeting with Baba and the main purpose of this Senate parliamentary group is to tell the Kenyans that we are united as senators of Azimio. We are a team, and it was important that we make this one very clear and that we effected the changes that took place in the Senate yesterday. We have the new leadership in place, which Baba will shortly tell you. And I think it was a good meeting that we met, and we were briefing Baba on what's going on, and we are happy that it all went well. Muligiria singe ncho ye vironto koletere nkwana ya Eyemo raiweke mageo di emrera morodinga ekero chara gire chinse sato chiabo tuko anasa monchuri ya bakago korwa anasa omobuli ya bwazimio anasa nsemeri ya basenta nyirabono abasenta bali barokana komoko boko omo konyu umura yose omura iwense William Samoei Ruto ensemo ye bunge ya Senate igo barusiwe na kure birogo byabo byoburai isato inkomonya ya senchira yobo ikranumbyamo nasoko cyara batengera Ndizi TV bonso mu Gusii tomana n'isato ritore ko bwateranere wetera somuno bwimanyiryo higakoro kwa Joshua utekero kuri Petro niramukira ane kichibi cyamuniriyo gicyabo ikira senchira yobo ikirangandra goto bwate wetera semeli mtandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabagensemeli ya YouTube nabwo cyana buna Ndizi TV News tomira n'isato ritera n'inkuru kwa Vincent.